Grüezi mitenand und hoi zäme. Ich bi Katrin Erni vo swissgermanonline.com. De Liebwächter. Ich gah in e sehr es gfährlichs Land. Ich ha Angscht. Ich bruuch ene Liebwächter, zum mi beschütze. Ich ha drüi Kandidate. De erscht isch sehr unuffällig. De zweit isch sehr imposant. De dritt isch vertrauenswürdig. Welle vo ihne isch de bescht? Welle vo ihne soll i uswähle? De unuffälligi und intelligenti? De imposanti und apathischi? Oder de vertrauenswürdigi und erfahreni? Wer isch am beschte geeignet?